dama dahde hello pungkaham jatonono tabuk ke pungni sara 10টা baji tongo pungni maiti tu sabai kha ke tabuk gulung no hingke dud kharna ne dud muthungui tongo gulung ke tabuk dud nengnai pu ta khatiyo achorui dud kisa thanda khairgan na gulung no nangnan mokolo bo musu thai tongka ni tabuk maru suka mokol bo komono first time ani jibono musu thai jang mani wacha pa nanga mutu segang musu thai jai pu mama maru suka mokol robon toka ni goto moto goto sawo aske papa an suka mokol ayang toka ma ayan mokol muy songoi tongo beshirbag angke phone dibo no muy songo hapana dinke kisa muy shot naka angke wisa muy bok songoi rupika akaran alu wakre rubui takle bosoni akaran pai wakre rubui saya ko ini nasana ini first time songoi tongo tiboni maichai pai drop tabuk no maicha bai satungo kisa achukui tongara na hne achukui tongo maichai pai male tamdani kesang mahayengka ase nobor bo shipchugo tabuk moso bokong bo khak jagya sokis tongbai kha jora maya ni khagai maya engge tabuk ke ang kisa jora mangka ba moso bokong khagai tonsi nanai khagai tongo Tami, ara gai. Tami, turi. Gai, tami. Chồng đó. Yeah, mau selesai mia. Masih bisa sana itu. Tabuke ang tui muthungui tononai tukuna bagai bo office ni phaika hengke tuku phainani tabu koronani jorao bairani phaikeno tui rok bo tukuna nango tui rok tukuya oi hai nok rok hamani saya nokla rok bo poriskar ke pharjai angai tongka abono kisa phari regera na hne anga tabo pharai tongo phungo bo pharja liya hengke ba tab sari ko pano phari risinu hne ayah tini sari ko kisa momo khai chana nehinoi momo sanamrai tongo sengke gulung bai kenoi bo hengke hopera wis tongka ata bo ke hopera na borungo bo hengke deli no ata nei hopera oi thangbla hengke bo rangai thangka Tini ke batch momo sisenam jiwo gajor dai badokopi rui ang bai baksa gulung bosanami tongo momo bobok sanama wngjagu Yango ke momo box sajak taya sethapo ke ang tabu phantok waja siri tongo horni bagui mai ke to songna nangniya tai mui bo tongo diboro songmani hingke ang tabu phantok waja sini siri na sinai